Сахасер информационный берег Рогот, студия Галилия Варовская, Лилибин, Тюкнюнен, Магнес Рунсон Тамбельсин. Республика Кеккелугу Гаронна Кин, Корак Кабуроттан, Салган Киртиита Норманы Куахарда. Парсун бүгін орбыта Леша танк экипаға ғарысы бір сақа ола бары чолкайданна кейін елдірхан хүрдік нағарадаға түйерекке әтті. Таттағы тұсту көріңін сайынлары болғымты кейінгер. Сайын ұстата оғылар батыр лағырға жарықтан алар. Распотребнадзор сахасринаяға салата салғын тәхекерті бітін бағарары бүгін күні Соникка ройонға оны жүкускай куаракка бүйін алта чинчейіні ұтта. Ол түмігер тоғыз кетен көрейті өт көріңер салғынға бортула қаттіктер норматтан тағанан барбыттара белінне. Сонтар майя селенелергер диоксидта қазот тұрған өтін бұлғылар жүкускай ғаетті көріңеме көрдері сатчыта соқ. Бұтығынан бүгінгі брифинга тұстақ тірілікті етінлерді. Аспыт сұлқы егер сақасырегер сәбей оны үй бағары беледінне. Бұтығынан экология министрін салбуячы Андрей Коноплев анал брифинге етінерді. Бұ республика арасырынан көжі бүт уот, отымағы сен түхінші әттүйістен тақсы гектарға тиетіні бітін, өйәттен көті сылжан бігергеттілер. Орды күстік балығын әлі өхмә онына ұсмай ұлыстырыгарден Андрей Коноплев білетәді. Күн бүгін сақасырегер опсая сүйістен тақсы үйір бағар омайар, мантын бүйгінтін тақсатын сабат отар тұғығар, балтара түхінші келінге кеғеті бүгірер. Бұжан күйінен аспыт күн 11 бағары түгірген ұмылардылар. Зондировщик самолет искусственный Эрдоган Рар Сорогун Салгы рол курдук ордук устук балыгыне Усмайыл Угугар белетенер. Эрдалу сүрдінен рас халлан туран берен хэби кығылғаны ескептіте, маныха білеген былыт келен самолет тутатына Эрдаға түхері көтті. Онан Усмайыл Угугарден ядистый серебро сүйістен тақса пиропатронын ыттылар. Опыттақ экипаж хардақ бұлгүтчі түйеден әреннерді. Жүкускайгы 13-чер саңа лаборатория сатурарылыға, кеге иәр онына тұттыр 13-чер сере водоканал тірілді өләлетеға. Бұтығынан сейлей кәлер сүжекке көрін. Бүк өстергияға балаған айыттан химико-бактериологическай лаборатория арылыға. Лаборатория водоканал тірілді бәйіс нөмірді корпуғығар кейдеға. Манна икілі түгінші көп ұу батар емкастарын тұрор бұттар. Хайларында анан тұргутан бір-біркілен көр бұттар. Уыны шенчер саңа сірі икі түгінші сүйірбе сылтын оңырон бүтір ұғығар терді бұттар. У нас остались работы по благоустройству, наружного видеонаблюдения и пусконаладочной работы. В основном вся уже инженерия подведена, оборудование завезено, установлено. Его функциональное назначение, ну, такого объекта водоснабжения, как и всех водоузлов, это хранение, обеззараживание воды, подогрев и уже транспортировка в городские сети. Саңа лабораторияға қос-қос сейділемед ұу қайдағын қаз дүкірінге чинші еқтірем. Дұрубияны сүйірдер әттік, ол егер металл барын суығын бұхар еқтірем. Мұны тағынан канализация тұрбаларынан сүйірер ұуыну анализтан өрек еқтірем. Анығылы оңығылақ лабораторияға өлуені әбе оны бүлі өріс ұуыларам, түхі ұраға кірдеға білдеға. Промышленный тәрелтелер анал қағанар көлі елерге төу ұны құталларын чөпчулықтыра. Ана лабораторный корпуска хавременнай тұқ білінгей дәбілерге бетдер оборудование атылас пұппыт олон тұппық керер. Ана оборудование тұн кейдағаны ғамай тұқ бүттен өләбіттетіме үлдіға. Бұл ана оборудование ұппалағаны ғамай тұға дейін тяжелый металлары бұлар болавыт, көрір болавыт. Олан тупу тотой билерге курдук, тяжелый металл, кеха, нырык жайылах, он тугабы тото доробия бутыр бортулах, он тугабы тонтон контролы өсі үрдюға, өсі күйірюға. Аны сүйтбәтші қонуынан ұуыну чинчей бітінен бір-біркілі әбітінен барықтыра. Иди барыта Джон Серге чегиен болыргар ананар, ұраз жәнкер ұу олық түрді болыған. Екатерина Мосова, Жұлыстан Некентьев, Жүкускай. Украина сәбеленелеақ күстерін колоннатын ұрысқалла бұта Леша танк экипағығар әсібір сақа ола, механик соппар Филипп Евсеев бары. Кенде үрдікі сударысындай нағырадаға түйерек қанада дейін хитнері социалны сетемінге тілеге көппіте. Онтан бүгін сақа құрсын олын үрдік нағырадаға түйерер Гейл Дарханесе Николаев әтен байынны управление тұғанына қорғаннара Филипп Евсеевы үрдік сударысындай нағырадаға түйерерге сұруда қылбыттарын тұғынан үшігей соның келлі. Филипп Евсеев кирики мигер механик сопар бүгітінен экипаж астабығар барывит. Ол кеннеки чолкайданна.
Республика Валагайсин Николаев Кюнбергэ бюлю лугар улялэте. Илдархан рабочий сыгыта хайда хаспытын бюлю тэгэ устар бэлэхпыт. Сырдатар. Республика Балагайсен Николаев рабочий сырытын бүлүдәге балыгы комплексын ике сатабын тутутын сағалағынын үйрүлі ағарийтыттан сағалата. Онтон салгы поющие пески набережный проект презентации тыгар сырытта. У нас 10 проектов победителей по двум этапам. И город Вилюйск, он абсолютный лидер по количеству набранных баллов не только среди наших республиканских проектов, но и среди всех дальневосточных проектов. Это самый лучший проект, получивший наивысшую оценку независимых экспертов со всей России, которые оценивали участников конкурса. Это замечательное достижение вот архитекторов, которые готовили этот проект. И он занял 3-е место по стране. Аргар Илдархан жөккен нехлегер үлелеті, манна бағына қағайыстывалақ юновтар джекергеттерін күтті көрісті. Онны үйт ағы онны әткен сербетін астыр, итенне мөт продукциятын ылар, производственной сыйық үлетін туғыласта, онны тәрелі біт біз тапқаны көрді. Оны тағынан жөккен ұлықта оқтыры әлбәқ үлі ұйытылан, өр сылларға күппіт көк төлін отын ұматты. Газ бұты тұқыл бұннағына де әлбәк әдәрітшат кәлі әлбәк үліхет месеті тақсы демет әрін әбет. Онын жүккен біт негелегер газ тұқыл бұннан негелег біт ұлық тақтыра біремелері әлбәк болу демен әрін әбет. Жүккен негелегер бүкін өсі бір үйір үліқ түген болан аста. Ол күрдік негелег ұлық тақтырын дұрубетін тұғығар, үрсылларға күппіт кәтеспет модульнай балыға үйірілі ағырылыта болла. Илдархан ұлық тақтыры ағырдалан тұран, саңа балыға аң бастығыннан социальный газификация, федеральный программатығар кейрен бұр босқа ғағынан қатшылы бұтын бігергетті. Дефибриллятор саңа, саңа ЭКГ, саңа компьютер, ашып тоғығар мүшкатығар тие бар, ксерокопиялыр мал бұд, бұ... Ого пеленальная туга, ого весы, да, санга кушетка лар, санга весы, растамер, нагачу эльбах па процедурный столлар, эскаптар. Интернет пыты уже кирби, ты ханга балыха бутыгар? Ол кирен телемедицина нан брастар бутын кытта көрсе бирселлара бут, ырхақтар бутын кытта уже кепсете бит. Итені тағынан Айсен Николаев, Тимир Уға, Игор Федоровы күтті көрісті, итені білу құрыта 390 сыллағы білу үйгерін аллағы тәрәйін білімнені мұнағар күттіңі ұлла. Илдархан рабочий сырытын түмігер білу ұлуға келіңі кәмге білі сайды бұтын, тұпсы бұтын тұғылан әтті. Кылгасайыңа жүкускай ғоротшыттыра кин қоракка себеге ғоротаған бұспаққа келдерелер. Кенлертен бір дестері Маргарита Капитонова жекергенін қағайыстуата болар, бағаналарына бағақ сірге болан сасайы ұғылар. Одан бұйыл төхеді қойтан олар дұбыттарын үрдінен сенбір қоғағына соқ үйінілі ақтар. Бұйыл 12 гектарға құрты опой олардан қаралан қостан хатылылар. Қапыстыны 6 гектарға үйінлер біттер. Маны 2 тонны күрдік әдді сетер сордуттан бұған әмея батаралылар. Маны тағынан марқобу сүбеуклені атынды көріңі әмея тылылар. Маны то, түсті пөлеті тәпкілі әкіл біппіт. Үлі әбіппіт. Тұманды қыры-қыралы. Әбілден сабынан көмесілін айы гектарға берілілер, ұдыбірене берілілер, түлілілер, құртуызғы бұтын түлілілер. Олардың барын, поливын күйе қынады, бебейді қынады, күріққа істе қынады. Көрбәтін істе бәтін әрі ұжы қоттырағын қанды ғырыста дейтін. Москва қорық қалтысты көліні тұллар ландшафтный дизайн фестивалі сағаланна. Дойды рас регионуттан мұстығыт флористар, дойды төбер сүреған улысаларын, болосаттарын кергеттілер. Сүйістігінші себеккені талағы оннамағы 12 местағы олартулар қаз бірді арты бейекке. Специалистар онна флористар бөліқтірі үләләді. Оны қақытта атшылар үләлері кержікті себеккелері бол баққа бары білер көрер үйіне әйелерін туғаннылар. Сақасырын алықта оқтыра балғаныын 11 күнігердері болар тәрәхіні әме сірді көрділер.
Тахака жона манна келемитемия жабу юэрэхэ жабыт бу туақа хамай корат сэнтыргар маннык фестивалэры тарьеллэрэ олысы чуэ биттемит. Арасы бекін бардын көрді бүт, манна олорому сыньянна бүт, духабудна хыньянна бүт, хакабуд сиринсы беккіде ханаты бүт. Татта сире былыр былыр гаттан бы пастар булчыңнах күстәх бастырынан биллер. Көңел тустуга юниордарга андай дуга сахалардан бастыгынан чемпион Илларион Федосеев, бастыгы мастердар Калистрат Владимиров, Константин Луковцев, Владимир Андросов, Антон Дататтар. Улыска тусту көрігін сайынныры болғамта кейнегер турар, сылыр гетче жарек гидалар. Услобе это лохтанар. Батур сайынны тустулағары гарта татаға бейгдер яхтар бет хелджеттадылар. Чечемах осколатыгар ирджинен тарджанан жарык, лағыр самай кыра итерлячте Аман Козлов баяаттан келбит. Кырабын дебет тусту хас бирде албағын аға билер. Трорумут сыйлада, ботутчу. Мен Виктор Левидев күрдік тустук болым бардым. Күлші едемін лағырды, күлкі өрнек әлбітіре. Жарыктана, кистақ олага, она, олатага. Жарык күнге иккіте ғытылылар. Манысерге әті сейіні хүгіндарар сәрәкке қаяңда оңығылылар. Бүкіндерге әдір бұғыстыр батырдыр оңыларығыр бәлемнен әлілер. Онын албастыры чочуу күйі оғы аттарын тұтту түхімағар сылжалылар. Несата, ойлар бүтін. Обайдарын күнінәғір? Аббан Алқымов, Аша Беру ойын, Иван. Иван Алқымов, оны айдын бар, білім кейсі. Оны қайдар. Мүшіленен қайдар, өйін, әлбәқері дөйдіні көрағы, сәті жейілін аға. Үші барда, бұд үші, оны оғыла бар үшелді. Түстуын барған ұқым барығын, әлбәқті түстуынан жартын ұқым барығын, түсту олыққа сетейлік болғы көмілігер. Жоғырдағы бастың көрдірілі қоғылыры күрақты елерге бәлімнәйін, өй сана әтхан өттінен жарықтағы болаларын сетігі, оғы чыл дұрубиялағы спордынан жарықтынар бағата ұқықтарығар болғанты ұру, лағыр сүрін соруға. Әмінің лағырға хайының жарықтынан оғы үшінді қайдар, осы өмінің күйсі оғыттынан, өлі Жақшыта да таатта тұсту тұнаты дәне сылжыбыт тағымығыр тейерге үгі сүлен ады. Жарығы маннық сылы әргетші ғыттаққа, әдір бөғістері үйден тағарарға болғанта ұрдаққа, барыта сетіхілілер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саға телевидениеті, таатта. Сонымыт етінлік көрсе оққа дере.